Siema ponownie. A oto jeden z moich domowników, że tak powiem. Mały żółwnik wodno-lądowy. Krótkie ujęcie, zaraz pewnie zwieje, no właśnie. I zwiał. Wiem, akwarium jest za małe, ale będzie większe. Próbuje mi tu uciec. O. Taki jest to kolega. Wstydzi się. Ale spoko. Takie krótkie ujęcie na żółwika. Nie pasuje mu to. No ale. Okej. Dzięki za uwagę. Siema.